Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes I chi i'r gwasanaeth ar y sul arbennig hwn, Sul y Pentecost. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi a diolch I chi gyd am ymuno ni eto y sul hwn. Croeso cynnes I chi gyd. Ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost, yr oeddent oll ynghyd yn yr un lle, ac yn sydyn fe ddaeth o'r nef sŵn fel gwynt grymus yn rhuthro, ac fe lanwodd yr holl dŷ lle roeddent yn eistedd. Ymddangosodd iddynt dyfodau fel o dan yn ymrannu ac yn eistedd un ar bob un ohonynt, a llanwyd hwy oll yr ysbryd glân, a dechreuasant lefaru a thyfodau diethyr, fel yr oedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddynt. Yr oedd yn preswylio yn Jerusalem I ddewon, gwir diwiol y bob cenedl dan y nef, ac wrth glywed y sŵn hwn fe ymgynullodd y dyrfa, ac yr oeddent wedi drysu'n lân, am fod pob un ohonynt yn ei clywed hwy yn siarad yn ei iaith ei hun. Yr oeddent yn synnu ar y feddi, ac meddent, onid Galileaid yw'r rhain o's sy'n llefaru. A sut yr ydy ni yn ei clywed bob un ohonom yn ei iaith ei hun, iaith ei fam? Parthiaid a Mediaid ac Elamitiaid, a thrigolion Mesopotamia, Judea a Chapadocia,
Pontus ac Asia, Phrygia a Pamphylia, yr Aifft a Pharthau Libia tu y Cyrene, a'r ymwelwyr o rifen yn Iddewon a Phroselitiaid, Cretiaid ac Arabiaid. Yr ydym yn ei clywed hwy yn llyfaru yn ein hieithoedd ni am fawrion weithredoedd Duw. Yr oedd pawb yn syni mewn pembleth gan ddweud y naill wrth y llall, beth yw ystyr hyn? Ond yr oedd eraill yn dweud yn wawdlyd, wedi meddwi y maint. Mae'n myfyrdod ni y bore yma ar y sul arbennig hwn, sul y Pentecost, yn cychwyn gyda gwynt nerthol. Sgyda ni ddim reswm i feddwl mai corwynt yw e chwaith. Sdim sôn bod y gwynt wedi achosi unrhyw ddinistr neu ddifrod, ac eto, fe lwyddodd y gwynt i lenwi'r stafell lle roedd disgyblion Iesu yn cyfarfod. Heb yn wybod iddyn nhw ar y pryd, byddai'r gwynt hwn yn eu cario nhw ar antur newydd. Antur a fydde'n parhau yn weddill eu bywydau, ac antur a fydde'n gymysgwch o gyffro ac ofon, perygl a llawenydd, ac antur a fydde'n newid eu bywydau'n llwyr. Ar ddydd y Pentecost cynta, fe lanwyd y disgyblion a'r ysbryd glân. Mi roedd diwrnod y Pentecost yn un ymhlith nifer o wyliau yng nghalendr yr Iddew, ac roedd y ddinas wedi llenwi â phobl o bob cenedl ar y ddeiar. A phan glywodd y dyrfa'r disgyblion yn siarad mewn tafodau, hynny yw yn siarad mewn nifer o ieithoedd gwahanol, doedden nhw ddim yn medru deall beth oedd wedi digwydd. Pam glywson o bob iaith yn cael ei siarad, heb offer cyfieithu, roedd y dyrfa mewn dryswch mawr. Does dim syndod felly bod y naill person wedi gofyn i'r llall, beth yw ystyr hyn? Ynych chi gwestiwn yn dyfe? Cwestiwn da yn wir. Gadewch i ni feddwl am y cwestiwn, beth yw ystyr hyn? Beth yw ystyr yr hyn a ddigwyddodd y diwrnod hwnnw ar ddydd y Pentecost cynta? Wel, yn un peth,
Un ystyr ac un ateb i'n cwestiwn yw bod e'n golygu bod Duw yn presenoldeb Duw. Does dim esboniad arall i'r Pentecost. Duw yn rhoi genedigaeth i fywyd newydd, bywyd y fydde'n sgubo ar draws y ddeiar i gyd, a'r bywyd hwnnw mewn siap cymuned newydd o bobl a alwyd yr eglwys. Nawr, nid cyd-ddigwyddiad oedd y ffaith bod pob cenedl digwydd bod yn Jerusalem ar y diwrnod hwn. Dyna oedd cynllun Duw. Roedd Duw yn paratoi'r ffordd i'r efengil gyrraedd bob ran o'r ddeiar. Yn hermer ddeiar gyfan mae'r efengil yn siarad. Yn hermer byd mae'r efengil yn siarad. Efengil tangnefedd o'r rhed dros y byd, a dilyd y bobloedd i dlewyrch i gyd. Beibl i bawb o bobl y byd. Arwyddai'r Cymdeithas y Beibl ynddo fe. Ac ewch i'r holl fyd, a ffrgethwch yr efengil i'r greadigaeth i gyd, o'i geiriau comisiwn olaf Iesu i'w ddisgyblion. Nid yn hermau Cymru, nid yn hermau Sir Gar na'r Gorllewin, ond yn hermau'r byd mae'r efengil yn siarad. Am hynny tradd ar chafodd Duw ef, a rhoedd o'r enw sydd goriwch pob enw, fel wrth enw Iesu y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar, ac y cyffesau bob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Dduw Dad. Ac nid rhyw rhith o freuddwyd yw hyn. Mae'n broffwydoliaeth sydd yn cael ei chyflawni wrth i ni siarad heddi. Falle bod Cristnogaeth wedi oedi rhag ymledu yng Nghymru ers belfach, ond eto, mae'r rhaid i ni gofio mae yn hermau'r byd mae'r efengil yn siarad. Ac ni'n byw mewn dyddiau cyffroes iawn. Dyddiau lle welwn ni Cristnogaeth yn cynhyddu ac yn lledaenu ac yn lledu mewn rhai mannau o'n byd ni. Ac felly, wrth i ni ystyried ein sefyllfa ni yng Nghymru adeg y Pentecost hwn, gadewch i ni hefyd drio meddwl yn lletach na'n cornel bach ni'n hunain. A chofio bob amser mae yn hermau'r byd mae'r efengil yn siarad. Dod i'n byd ni a wnaeth Duw yn ei fab Iesu Grist. Tywallt i ysbryd glân ar ei ddisgyblion mwyn i cryfhau nhw i fynd allan i draws newid ac i draws ffurfio'r byd a wnaeth Duw. Beth yw ystyr hyn? Wel, yn gyntaf, mae'n arwydd bod Duw yno. Beth yw ystyr hyn? Wel, mae'n arwydd hefyd bod bywydau'r disgyblion wedi traws newid a'i traws ffurfio'n llwyr. Gadewch i ni gofio bod y dynion hyn a oedd bellach yn tystio wedi bod yn cwarto ers croeshoeliad yr arglwydd Iesu. Ond nhw wedi bod yn cwarto yn ei hofon, yn cwarto rhag yr awdur dodau Rhufeinig. Ac bod atgyfodiad Iesu wedi codi ysbryd ychydig bach eto, doedd hyd yn oed yr atgyfodiad ddim wedi troi nhw'n apostolion brwdfrydig a thân yn ei calon dros achos Iesu Grist. Doedd hyd yn oed yr atgyfodiad ddim wedi cael y fath effaith arnyn nhw, fel ei bod nhw wedi mynd ati i gyhoeddi cenadwri Iesu a chyflawni gwirthiau o flaen y byd i gyd. Oedd eisiau bwst bach o rhywbeth arall arnyn nhw. Angen bwst bach arno ni o bryd i'w gilydd hefyd yn dwse. I ni'n gwybod sy'n maen nhw'n timlo. Yn ddiegni a falle'n ddiweledigaeth hefyd. Ac angen rhywbeth bach i roi rhyw chwb ymlaen iddyn nhw. Ac eto dyma nhw ar ddydd y Pentecost yn tystio i ddieithried yn siarad rhyw ieithoedd rhyfedd. Wrth gwrs fe fynodd rhai chwerthin am ei pennau. A mae yna cynics ym mhob cynulleidfa yn dwse. A dyma'r cynics yn ei gyhuddo o fod wedi yfed gormod o win a'i bod nhw wedi meddwi. Ond fe rhoddwyd nhw yn ei lle yn go sydyn gan Simon Pedr. Doedd gan Pedr ddim o'r enw gorau am siarad yn ddoeth. Cymeriad gwyllt a byrbwyll oedd Pedr, ond am unwaith fe ddwedodd Pedr y peth iawn, ac mae hynny'n wyrth yn ei hunan. Dyma Pedr yn codi lais. Gwrandewch, medda fe. Symor rhain wedi meddwi, maen nhw'n gwbl sobor. Eithir dyma'r hyn a ddywedwy drwy'r proffwyd Joel. A hyn a fydd yn y dyddiau olaf medd Duw. Tywalltaf o'm hysbryd ar bawb,
a bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo. Bydd eich gwir ifanc yn cael gweledigaethau a chynafgwyr yn gweld breuddwydion. Fe lefarodd Pedr yn ddoeth, a hynny yn ei hun yn wyrth, ac fe wrandawodd y gynulleidfa arno fe, a mae hynny'n rhyfeddod. Ond nid bywyd Pedr yn unig a draws newidiwyd y diwrnod hwnnw. Oherwydd ar y diwrnod hwnnw, fe ddaeth Thomas, yr angredadun yn gredadun, ac yn bregethwr nerthol a dynamic. Fe aeth Thomas i'r India, a chafodd ei ferthyru wrth gwrs yn y pen draw. Ond nôl at y Pentecost am funud, bywydau Pedr a Thomas wedi trawsnewid. Seimon y Selot, mae enw'n awgrymu fod ganddo fwy o ddiddordeb yng ngwleidyddiaeth i ddydd nac mewn crefydd, ond ar ddydd y Pentecost fe droed yntau hefyd yn bregethwr nerthol. Pob un o'r disgyblion neu'r apostolion di-hyder wedi trawsnewid yn bregethwyr grymus a nerthol oherwydd ei bod nhw wedi derbyn chwistrelliad, bwst o ysbryd Duw. Ac yn ddiddorol iawn, bu bron i bob un o'r dynion hynny dal i'r pris eithaf am ei ffyddlondeb i Grist hefyd. Croesoeliwyd Pedr wyneb i weired ar y groes, achos doedd e ddim yn credu fod e'n ddigon da i farw yn yr un ffordd a'i arglwydd. Bu farw i frawd Andreas ar y groes hefyd, wedi glymu i'r groes mwyn ymestyn cyfnod iddi o ddefaint. Roedd Iago newyddus iawn i ennill coron gogoniant, ond fe rhoddodd Iesu gwpan dioddefaint iddo fe. Iago oedd y cyntaf o'r 12 i farw dros ei ffydd, a hynny wrth i Herod i ladd a'i gleddyf. Llybyddiwyd Philip, 8 mlynedd wedi marwolaeth Iago. Ac fe wyddon ni bod Steffan wedi lybyddio hefyd wrth i Saul a ddaeth yn Paul wedyn i wylio. Mae yna sôn bod Nathaniel wedi glymu mewn sach a'i daflu'r môr. Un traddodiad yn dweud bod Matthew wedi losgi farwolaeth. Smon i'n gwybod beth i gwyddodd i Matthias, sef yr un y gymrodd le Judas. Mae'n debygol mai ond Ioan o'r 12 disgybl a fi farw yn naturiol. Fe gofiwch bod Iesu wedi ymddiried Mair ei fam i Ioan i ofalu amdani, wedi ddyddiau ef ar y ddeiar. Ac mae sôn bod Ioan wedi mynd mor hen ac mor fregus fe roedd yn rhaid iddo fe gael ei gario i fewn i'r eglws. Does dim ymheuaeth bod rhywbeth rhyfedd wedi digwydd ar ddydd y Pentecost. Rhywbeth mae ond Duw ei hun a fedrai fod yn gyfrifol amdano. Oherwydd mae Duw a Duw yn unig trwy lan ysbryd sydd yn abl i draws newid bywydau unigolion. Beth yw ystyr hyn? Bod Duw yn traws newid bywydau, bod Duw yn bresennol ac hefyd bod Duw wedi defnyddio'r bobl gyffredin mewn modd anghyffredin. Wedi defnyddio'r bobl cyffredin mewn modd anghyffredin ac i gyflawni pethau anghyffredin hefyd. Wrth i ni edrych ar ddisgyblion Iesu, mae rhaid i ni gofio nad rhyw high-powered executives da ni fan hyn. Nid ser Hollywood, nid swyddogion uchel y gyfraith, pobl gyffredin o'n nhw, a chanddi'n freuddwydion digon cyffredin hefyd. Ond nhw'n byw i bywydau'n jacos reit tan i ysbryd Duw ddisgyn arnynt ar ddydd y Pentecost. Nawr, wn i ddim yn wyloch chi'r sioe Jesus Christ Superstar eriod gan Andrew Lloyd Webber a Tim Rice. Bydd oedd na un gan dda yn y sioe a'r disgyblion oedd yn ei chanu. A dyma geiriau'r gitgan, sgysodwch y Saesneg. Always hope that I'd be an apostle. Knew that I would make it if I tried. Then when we retire we can write the Gospels, so they'd all talk about us when we die. Oedd e disgyblion yn debyg i chi a fi, doedd dim byd pobl digon cyffredin yn nhw, dim byd special ymlaen â nhw o gwbl. Cyn y Pentecost, o'n nhw'n wan, o'n nhw'n ddi-hyder, o'n nhw'n troi mewn byd bechnad o'n nhw'n ei ddeall yn iawn, ond wedi'r Pentecost. Fe traws newidiwyd i gymaint graddau, fel iddyn nhw fynd allan i'r byd, a throi'r byd wyneb i weired.
A dyma brofi bod yr arglwydd yn medru cyflawni pethau mawr drwy bobl bach fel chi a fi. Bod Duw yn barod i gyffwrdd ein bywydau, ein teuluoedd, ein cymdogion, ein ffrindiau, ein cydweithwyr, yn union fel y cyffyrddodd fywydau eraill drwy'r disgyblion. Drwy'r disgyblion, sylwch. Y disgyblion oedd cyfrwng trosglwyddo ysbryd Duw yn dyfe. A dyna yw ein gweddi ni y bore hwn, wrth i ni gofio'r Pentecost cyntaf. A bydd Duw yn gweld yn dda i gyffwrdd eto a'n bywydau ni, ac i gyffwrdd ag eraill drwy ein bywydau ni. A bydd Duw yn ein defnyddio ni i wneud gwahaniaeth gwirioneddol yn ein cymunedau ni, yn ein hardaloedd ni, yn ein broedd ni, ac yn ein byd. Ein defnyddio ni, y bobl cyffredin, i gyflawni pethau anghyffredin. Y bobl ordinary, i gyflawni pethau extraordinary. Tybed, ydyn ni'n barod ar gyfer yr antur fawr sydd gan Dduw ar ein cyfer ni? O Dduw ein tad a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Edrych arno ni nawr o dad wrth i ni blygu gyda fron di mewn gweddi, ar y sul arbennig hwn, yn ystod yr wyl arbennig hon, yng nghalendr yr eglwys Gristionogol, gwyl y Pentecost. Ac fe ddiolchwn ti arglwydd am gyffro'r Pentecost cynta. Am i ti ymweld â fobol di trwy rym dy lan ysbryd. Ac wrth i ti danio ffydd yn eu calonau, a throi'r apostolion di-hyder yn bobl hyderus, a rhoi'n erth a gallu iddyn nhw i fynd allan i draws newid ac i draws ffurfio'r byd. I ni'n diolch i ti arglwydd am deglws di ar y ddaear hon, ac am bawb sydd wedi gweithio fewn deglws ac wedi tystiolaethu i fawrion weithredodd Duw am deglws di, ar hyd y cenedlaethau. I ni'n diolch i ti am dylanwad eglwys di ar y genedl hon, am i ddilywio'i hanes a'i diwylliant a'i llenyddiaeth. I ni'n diolch i ti arglwydd am deglwys di yn ystod i blynyddoedd cynnar. Yr ychydig bobl ar ychydig rai, ond yng ngrym dy nerth di aeth allan i newid y byd. Ac arglwydd na foed i ni ddiastyru y posibiliadau sydd yn yr ychydig rai. Rwyt ti wedi defnyddio'r ychydig rai eriod i fod yn gyfryngau effeithiol yn dy ddwylo di. Ac ein bod ni erbyn hyn arglwydd yn gofidio'n fawr, mae ychydig i ni, ychydig sydd yn mynychu addolda, ychydig sydd yn arlwel y ffydd. Eto arglwydd i ni'n diolch i ti, dy fod ti'n medru gweld posibiliadau mawr yno ni hefyd. A gofynnwn i ti arglwydd i'n defnyddio ni ar ychydig rai. Yr ychydig ffydd, yr ychydig wasanaeth, yr ychydig sydd gyda ni, wrth i ni gyflwyno'r ychydig hwnnw i ti, ac i waith dy deyrnas di. O dad nefol, i ni'n gwyddio dros ein byd ni'r bore hwn. Yn arbennig y sefyllfa allan yn Israel a Phalestina. I ni'n gwyddio hefyd dros ein cyfeillion yn yr India sydd yn dioddef yn enbyd o'r pandemig yma. Ac i ni'n gwyddio dros bawb arall sydd wedi ac sydd yn parhau i ddioddef oherwydd effeithiau Covid-19. I ni yn diolch i ti arglwydd bod y rheolau wedi llacio chydig, a bod yna gyfleoedd wedi dod i'n rhan i weld teulu a chyfeillion ac i gymdeithasu ychydig, ac i ni wedi gweld eisiau hynny dros y 19 mis diwetha yma. Ond arglwydd i ni'n gofyn hefyd ar i ti rhoi doethineb i ni, y synwyr cyffredin a ysbryd o gyfrifoldeb hefyd, wrth i ni wynebu'r dyfodol agos gyda'n gilydd, a helpa ni gymryd cyngor ac i wrando ar y cyngor sy'n cael ei roi i ni.
Ysbryd Sanctaidd, diolch o'n i ti dy fod ti yn ein hamgylchynu ni o ddydd i ddydd ac o awr i awr. Ysbryd goleuni, goleua'r ffordd i ni wrth i ni gychwyn wythnos newydd yn ein hanes ni, oherwydd dydyn ni ddim yn gwybod beth bydd o'n blaen yr wythnos newydd hon. Temptasiynau a dylanwadau a phob peth arall allwyr ar ein llwybrau. Eto ni'n diolch nad oes rhaid i ni ofni'r un gelyn, ond i ni rhodio yn dy gwmni di. Derbyn ein diolch felly arglwydd, a madda i ni hefyd bob bai a phechod yn derbyn di. Ac ni'n gofyn hyn yn enw Iesu, ein harglwydd a'n gweredwr. Yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewellus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn yna i'n dyledwyr. Ac nag arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Can i seiddo ti i'w adernas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.